dam cio hna maw? Lungmali phusin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Dipa ni kua zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Maingun Ṭha Bor ka si. Auto tlang sac sakhan cu Chinram cozah ralkap nih an lak ṭhan. Chinram Thantlang khuapi pawng um Auto tlang sac ralhrang sakhan cu Chinram cozah ralkap hna nih December ni 8 zanlei sang ah tlamtling tein an lak tiah theih si. December ni 8 zing ah Chinram cozah ralkap hna nih Auto tlang ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl kan kah hna i zanlei suimilam pathum le cheu tluk ah tlamtling tein kan lak khawh. Cu kahdohnak ah Chinram cozah ralkap nih hriamnam zeimawzat zong kan lak chih. Sac ralhrang cheukhat cu Thantlang lei ah an zaam. Auto tlang sakhan cu tlamtling tein kan lak khawh cang i hmunram thianhfelnak zong kan tuah. Sac ralhrang lei thimi le hliamtuarmi zat cu fiang tein theih a si rih lo tiah CNF CNA in chimnak nawlngei Salai That Ni le rallei thonglaknak hrampi nih an chim. Chinram cozah ralkap hna nih Jericho Column tiin Hakha Thantlang kar um sac ralhrang sakhan pawl kahdohnak cu a luancia November 22 ni thawk in an kalpi i December ni 8 ni tiang ah sac ralhrang sakhan paruk an lak khawh cang. Hakha Thantlang kar um sac ralhrang sakhan pawl cu Chinram cozah ralkap hna nih an lak dih cang i Thantlang khuapi kahdohnak zong an pehzulh cuahmah lio a si tiah kan theih. Hakha khuapi pawng um zanhnih 66 kakin sakhan kahdohnak ah sac pathum an thi. Minung 11 hliam an tuar i meithal zun thum an lak. Chinram Hakha khuapi pawng um sac ralhrang i Khamaya 266 kakin sakhan cu Chinland cozah ralkap hna nih an kah i ralhrang lei pathum an thi. Minung 11 nih hliam an tuar. Meithal zun thum an lak tiah theih si. A luancia December ni 6 ah Chinram cozah ralkap hna nih Hakha khuapi pawng um Khamaya 266 kakin sakhan cu luhhnawh in an kah i sac ralhrang pathum an thi. Captain tal in minung 11 nih hliam an tuar pinah Chinram cozah ralkap hna nih meithal zun thum an lak tiah thonglaknak hrampi nih an chim. Khamaya 266 kakin ahcun hriamnam tam ngai zong a um. Chinram cozah ralkap hna nih pehzulh in an kah liopi a si. December ni 6 kahdohnak ah Captain tal in sac ralhrang 11 nih hliam an tuar i Hakha khuapi um sizungpi ah an thlopbul hna. Cu pinah minung pathum an thi i meithal zun thum zong kan lak chih tiah Chinram cozah ralkap rallei thonglaknak hrampi nih cun a chim. Cu bantuk ṭhiam in December ni 8 zong ah Hakha khuapi pawng um Khuasilubo le Khemtlang sakhan ah sac ralhrang le Chinram cozah ralkap hna kar ah kahdohnak a fak tiah theih a si. Chinram cozah ralkap hna nih Jericho Column tiin Hakha Thantlang kar um sac ralhrang sakhan pawl kahdohnak cu November 22 ni thawk in an kalpi i December ni 7 ni tiang ah sac ralhrang sakhan panga an lak khawh cang. Hakha Thantlang kar ah sac ralhrang sakhan pakhat lawng a tang cang tiah kan theih. Farkawn khua ralzaam ngakchia hna cu USA khuasa chungkhar pali nih vokthau pahnih in Advent Christmas an tuahpiak hna. Chinram Thantlang peng in USA ah khuasami hna chungkhar pali nih Mizoram ramkulh Farkawn khua ah ralzaam in aa dormi ngakchia hna cu December ni 7 ah vokthau pahnih in Advent Christmas an tuahpiak hna kong Farkawn khua ralzaam committee upa pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Mizoram ramkulh Farkawn khua ah ralzaam in aa dormi ngakchia 250 hrawng an si i Thantlang peng in USA um Pi Sui Ngen le a chungkhar, Pu Ram Lian Thang le a chungkhar, Pu Za Peng Lian le a chungkhar, Pu Bawi Lian Hum le a chungkhar tiin chungkhar pali fonh nih vokthau pahnih in Advent Christmas a kan tuahpiak tiah ralzaam committee upa pakhat nih a chim. Atu bantuk in Advent Christmas a kan tuahpiaktu chungkhar pali hna cungah kan lung aa lawm tuk hringhran. Pathian nih an rianṭuannak cio ah thluachuahnak pe ko hna seh tiah Farkawn khua ralzaam committee upa pakhat nih cun a chim. Mizoram ramkulh Farkawn khua ah ralzaam in aa dormi hna cu inn 310 an si i cu chungah Thantlang khuapi in aa dormi inn 63 an i tel tiah kan theih. Myanmar fighter Chinmi Joshua Van nih Cody Durden a tei. December ni 8 zing ah tuahmi UFC 310 zaanglentecalhnak ah Myanmar ram in UFC ah aa celh hmasa bikmi Chin fighter Salai Joshua Van nih American fighter Cody Durden cu a tei tiah kan theih. Salai Joshua Van le Cody Durden cu round thum tiang an i celh hnu ah Salai Joshua Van nih mark in a tei. Kum 22 a simi Salai Joshua Van cu UFC i voi ruk aa celhnak ah voi nga teinak a hmu i voikhat a sung. Cody Durden cu kum 33 a si i zaanglentecalhnak i voi 25 aa celh chungah voi 17 teinak a hmu i voikhat a sung, voikhat an i tluk tiah theih a si. Lawngtlai khuapi ah ralzaam in aa dormi Chinmi hna nih Lawngtlai khuachung zalampi ah hnawm an char. Mizoram ramkulh Lawngtlai khuapi chungah innhlang in a ummi Thantlang Hakha peng in ralzaam hna nih December ni 7 zinglei suimilam 7 in 8 le cheu tiang Lawngtlai khuachung zalampi ah hnawm an char i Areopagi in Moria biakinn pawng tiang an char tiah theih a si. Atu bantuk in Thantlang Hakha khuapi le a peng chung in ralzaam hna nih hnawmchar hi LRZB nih kumkhat chung cawlcanghnak one year activity rak suaisammi chungah aa telmi pakhat a si. LRZB nih Lawngtlai khuami hna caah san a tlaimi thilṭha pakhatkhat tuah ding in kumkhat chung cawlcanghnak suaisammi one year activity plan ah tel a si bantuk in tukum cu khuachung zalampi hnawm kan char hi a si. Atutan hnawmcharnak ah LRZB chungtel ngakchia he upa he minung 50 leng kan i tel kho tiah LRZB Salai Za Cung le ralzaam cheukhat nih an chim. Lawngtlai ralzaam zohkhenhnak bu LRZB cu a liamcia 2021 ah Myanmar ram sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu in Mizoram Lawngtlai khuapi ah ralzaam dirhmun in inn a hlangmi hna nih chiatṭhat i zohkhenhnak ding ah rak dirhmi bu a si tiah kan theih. Atu lio cazin ning ah LRZB ah chungkhar 87 an um i minung 343 an si. LRZB chungtel hna cu Lawngtlai khuachung sangkua ah an um cio hna tiah theih. Thilin khuapi um sac kuttang palik sakhan in palik pakhat cu meithal zunkhat he mipi sin ah aa fonh. Magway ramṭhen Thilin khuapi um sac ralhrang kuttang palik sakhan in palik pakhat cu meithal zunkhat he mipi sin ah aa fonh kong Thilin peng zatlang ukṭuainak phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A luancia December nili ah Thilin khuapi um palik sakhan in sac ralhrang kuttang palik pakhat cu MA13 meithal zunkhat le kuanfang 142 he Gangaw pengkomh battalion pali sin ah aa fonh tiah theih a si. Magway ramṭhen Thilin khuapi um sac ralhrang sakhan pawl le a hnukmakmi hmunhma pawl kahdohnak cu fak deuh in kalpi an timh caah December ni 31 hlan ah khuapi chung i a ummi tualchung mi hna nih khuapi chuahtak ding in Thilin peng zatlang ukhruaitu phu nih an thanh i sac ralhrang le an kuttang Pyusawṭhi palik pawl zong a rannak in mipi sin ah i fonh ding in forhfialnak an tuah chih. Minchiam peng kahdohnak ah PDF pahnih an nunnak a liam. Sac hriamngan kahnak in tualchung mi pathum nunnak a liam. Mandalay ramṭhen Minchiam peng Tiyung khua cu sac ralhrang nih an luh hnu caah kaphnih kar kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei thimi an tam. PDF in minung pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek ve tiah Minchiam peng PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. December ni 6 zinglei suimilam 6 tluk ah sac ralhrang le an kuttang Pyusawṭhi pawl nih Tiyung khua an luhhnawh caah dothlennak hriamtlai phu hna he kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah theih a si. Cu kahdohnak ah sac ralhrang lei thi le hliam pumi an tam i dothlennak hriamtlai phu lei in minung pahnih nunnak a liam ve. Kahdohnak caan chungah sac ralhrang nih hriamngan in Tiyung khua cu duhpaoh in an kah ruangah tualchung mi pathum an nunnak a liam i minung pakhat nih hliamhma a tuar tiah theih a si. Cu pinah sac ralhrang nih Tiyung khua um tualchung mi hna inn 200 hrawng an khanghpiak hna tiah theih a si. Salin peng chungah rallam sialmi sac pawl cu nihnih chung an kah hna i 14 an thi. Sac hriamkahmi ruangah tualchung mi pathum hliam an tuar. Magway ramṭhen Salin peng chungah rallam sialmi sac ralhrang pawl cu nihnih chung pehzulh in an kah hna i 14 an thi tiah Daunginang Ubran Guerrilla Group in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A luancia December ni 3 ah Salem peng Tikhoṭang khua ah rallam sialmi sac ralhrang pawl cu dohthlennak hriamtlai phu hna nih bomb lungthum puahhnawh in an kah hna i minung pali an thi. Kahdohnak a dih hnu ah sac ralhrang nih kahdohnak a chuahnak pawngkam um khuate hna ah 81 mm hriamngan lunghra leng an kah tiah theih si. December nili ah sac ralhrang nih 81 mm hriamngan lung 70 leng le drone in bomb lunghra hrawng cu Wangya khua, Tayakong, Khimpalu, Majikong, Kangkong khua ah an kah i tualchung mi pathum hliam an tuar. Cu pinah Tayakong khua le Peise khua ah khuasaknak inn pahnih a kaang tiah theih si. Cu bantuk in hriamngan le drone in khuate pawl ah kahdohnak tuahtu sac ralhrang pawl cu dohthlennak hriamtlai phu hna nih drone in bomb an thlak hnawh hna i sac ralhrang pahra nak tlawm lo an thi tiah Daunginang Ubran Guerrilla Group in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Myanmar rammi tal in minung 90 leng cu Malaysia palik nih an tlaih hna. Malaysia ram Ampang Jaya ah a ummi innkhaan pakhat cu Lawaka zung nih December ni 6 zing ah khan an luhhnawh i phungning loin a lutmi Myanmar rammi hna tal in minung 93 an tlaih hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi hna cu kum tlinglo thlali ngakchia in kum 55 kar an si i Myanmar, Indonesia, Bangladesh, Nepal le Pakistan rammi hna an si tiah Director General of Immigration nih an chim. Cu hmunram chungah cun phungning loin khuasami hna konglam ah report a tongmi minung 189 cu Lalwaka zung nih chekhlatnak an tuah hna i cheukhat cu zaam an i tim tiah an chim. Tlaih a tongmi hna cu 1959, 1963 Immigration Act, 1966 Passport Act le 1963 Immigration Regulation phungphai ning in tazacuai an si tiah Malaysia thonglaknak hrampi nih an chim. American Insurance Company United Healthcare hruaitu New York ah kahthah a tong. US Insurance Company ngan simi United Healthcare hruaitu Brain Thomas cu New York khuapi ah kahthah a tong tiah ṭuanvo ngeitu palik nih an chim. Hi kong he pehtlai in thilsual tuahtu konglam le amah theihhngaltu an um ahcun New York palik nih tangka dollar 1000 an pek hna lai tiah ṭuanvo ngeitu palik nih an chim. United Healthcare CEO Brain Thomas cu November nili zing ah meeting tuahnak ding hotel leng ah meithal in an kah tiah ṭuanvo ngeitu nih cun an chim. Thilsual tuahtu hi la in phiarmi angki bansau le mask a nakmi aa hruk i hotel lei panh in Thomas a kal lio ah a hnulei in electric motorcycle chung in voi zeimawzat a kah tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Security camera nih a tlaih ning ahcun thilsual tuahtu hi Thomas a phak hlan minute 5 hrawng aa duh ah cuka hmun ahcun a rak um cang tiah an chim chap. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Rolling land.